This is a pandemic that people are not taking cognizance of. When we have people, youths that would stay on the social media and be writing all sorts of things about the elderly. Àánú yín máa ń ṣe mí, àánú wa máa ń ṣe mí. All in the bid of pé à ń support party kan, à ń support party kan, we have lost our values. We have lost our values. In the next years to come, àwọn ọmọ máa ma ta àwọn òbí wọn nípàá ni. Àwọn ọmọ wọn máa ma. Ewe, my people, no be small thing o. Our beautiful actress wey be Folake Daramola, she don come begin dey provoke, dey paranoid for social media. She dey vex o, no be small. But before we go dive enter inside this matter wey carry us come, make we no fail to hail on our subscribers. Thank you guys so much. We love you guys. Na God go bless una. And for those wey be say they never subscribe, please try and subscribe to our channel. Like, share, and also click on the post notification button so that anytime wey be say we post something, you go see am. Omo, the matter no be small thing o. This our beautiful actress don provoke, she dey vex. She say the thing wey dey vex am na the way wey be say youth dey come out for social media, dey blast anybody. Dem no dey even fear face again. Dem no know whether you be adult o, old age o, grey hair o, or anything. Dem no care. As far as say you dey put hair, dem dey cut, dey go chan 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 chan. Hey, no be small thing. So she come, the one wey dey vex her most na the small girl wey be say e come for her social media handle, come insult her, not minding say she be ogbonge actress. She come be say she come don get her age don come up too. This girl no fear face, she begin dey insult her. Another one wey dey vex her na the way wey people dey blast people anyhow, wey be say if you just dey talk anything about this our election wey pass, dem go vex, begin dey hammer you anyhow. E say na im be another thing. Say because of that, dem no dey even get respect again. And if dem no take care, say in next time o, people go begin dey beat adult for street o, because of say dem dey vex. Our beautiful actress, the one wey we carry come to tell you, we no dey against wetin you talk o, wetin you talk na true. You understand? And your advice dey okay. But when you dey advise, make you advise two side. Because you no see say na something dey cause something. Our people dey talk say respect is reciprocal. If adult no respect himself, children go take am pack am sand. Na im be the thing wey for dey for earth this time around o. I no support say make dem dey insult elders. But wetin me I dey talk be say, wetin dey cause this annoyance for social media wey people dey talk anyhow na because of how disappointed Nigerian don dey for our elders, how our elders don betray us. Na im make everybody dey vex. Check am now. If na you be small pikin, you dey look up to your father, then you dey see your father dey disappoint you on several occasions, you go still sit down dey respect that person? Respect go comot now. Na im be the situation of Nigerian youth. So make nobody too blame them like that. But all the same, no be am be say we go sit down make we watch goat make e deliver for rope. We go still try to dey maintain the respect wey be say dem take know us as Nigerian. My fellow youth, abeg, make una try to dey hold una temper small. I know say una dey vex, but make una try. Na that thing na im carry us come today. Take care.